pertama surah ini, yang berarti gempa atau guncangan. Pokok-pokok isinya keguncangan bumi yang sangat hebat pada hari kiamat dan kebingungan manusia ketika itu. Manusia pada hari kiamat itu dikumpulkan untuk dihisap segala amal perbuatan mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Iza juljilatil ardu jiljalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idin tuhaddisu ahbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idin yasdurun nasu astatan liyuraw a'malahum faman ya'mal misqala jarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala jarratin syarran yarah. Terjemah dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. 1. Apabila bumi telah diguncangkan dengan keguncangannya. 2. Dan bumi telah mengeluarkan segala kandungannya. 3. Dan manusia bertanya, mengapa bumi jadi begini? 4. Pada hari itu semua peristiwa diungkapkan. 5. Karena sesungguhnya Tuhan engkau telah mewahyukan yang demikian kepadanya bumi. 6. Pada hari itu manusia keluar dari kuburnya dalam keadaan terpisah-pisah untuk menyaksikan catatan amal mereka. 7. Maka barang siapa yang melakukan walaupun seberat jarah debu kebaikan, maka ia akan menyaksikan balasannya. 8. Dan barang siapa yang melakukan keburukan walaupun seberat jarah debu, maka ia akan menyaksikan balasannya pula. Tafsir dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. 1. Iza juljilatil ardu jiljalaha. Apabila bumi telah diguncangkan, yakni mengalami gempa di saat hari kiamat tiba, dengan guncangannya yang sangat dahsyat sesuai dengan bentuknya yang besar. 2. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Dan bumi telah mengeluarkan segala kandungannya berupa semua perbendaharaan yang dikandungnya, termasuk orang-orang yang telah wafat. Kemudian semua itu dicampakkan ke permukaan. 3. Wa qala al-insanu ma laha. Dan manusia bertanya, yakni orang-orang yang ingkar kepada hari berbangkit, mengapa bumi jadi begini? Ia mengatakan demikian dengan nada ingkar kepada kenyataan yang sedang mereka alami ketika itu, yaitu keadaan menjelang hari kiamat. 4. Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Pada hari itu semua peristiwa diungkapkan, yaitu menceritakan semua amal perbuatan yang telah dilakukan di atas permukaannya, baik amal baik maupun amal buruk. 5. Bi anna rabbaka awha laha. Karena sesungguhnya hal itu terjadi karena Tuhan engkau telah mewahyukan yang demikian kepadanya bumi. Artinya Allah memerintahkan kepada bumi untuk berbicara dan bersaksi atas tiap-tiap hamba laki-laki maupun perempuan atas apa yang telah mereka perbuat di muka bumi. 6. Yauma idzin yasdurun nasu astatan liyuraw a'malahum. Pada hari itu manusia keluar dari kuburnya untuk berangkat menuju tempat penghisaban perhitungan amal dalam keadaan terpisah-pisah, yang berada di sebelah kanan menuju surga, bagi sebelah kiri menuju neraka untuk menyaksikan catatan amal mereka. Maksudnya untuk menyaksikan balasan amal perbuatan mereka, baik berupa surga atau neraka. 7. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Maka barang siapa yang melakukan walaupun seberat jarah debu atau seberat samud yang paling kecil kebaikan, maka ia akan menyaksikan balasannya, yakni pahalanya.
8. Wa may ya'mal miskala dzarratin syarran yarah, dan barang siapa yang melakukan keburukan walaupun seberat zarah debu, maka ia akan menyaksikan balasannya pula, yakni ia pasti akan melihat dan merasakan balasannya. Penutup surah Al-Zilzalah menerangkan tanda-tanda permulaan hari kiamat, dan pada hari itu manusia akan melihat sendiri hasil perbuatan mereka, baik ataupun buruk, meskipun sebesar zarah. Hubungan surah Al-Zilzalah dengan surah Al-Adiyat. Surah Al-Zilzalah menerangkan balasan atas perbuatan yang baik dan yang buruk, sedang pada surah Al-Adiyat Allah Subhanahu wa Ta'ala mencela orang-orang yang telah mencintai kehidupan dunia dan mengabaikan kehidupan akhirat, dan tidak mempersiapkan diri mereka untuk kehidupan akhirat itu dengan amal kebaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Zilzalah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Bila bumi telah diguncang dengan guncangannya, guncangan gempa nang sesuai lawan kagenalannya. Kayak jadi alahan nang pada gempa nang ukuran wahine jauh lebih kuat lagi sesuai lawan kegenalannya. Nah, kalau dipikir gitu tentu mun nang gencang bener tuh tentu lautan tuh banyunya tuh tak kayak diayak. Kayak diayak itu nah, kayak ibarat kayak mangkok tuh nah ada banyu diayak itu. Menyambur kalau banyunya. Jadi lautan tuh tentu tsunami nang besar nggena benar. Kan di ayat lain tuh ada wa idzal biharu fujirat, apabila laut tuh diluapkan, tsunami yang luar biasa itu, karena bumi ini berguncang menurut kegenalannya. Maka lalu selesai bumi itu mengeluarkan segala kandungannya. Lalu ibarat kayak gedung itu tinggi, dapatnya guncang, tabungkar akarnya, tiang-tiang tuh ke bawah tanah tuh tabungkar. Pohon nang gena-gena itu nang akarnya tuh menusuk ke bawah ke dalam tanah, guncangnya gena lalu rabah tabungkar. Nah, jadi jelas lah lalu tabungkar itu tak ke atas gara-gara pohonnya itu jumbang dapat guncangan itu, lalu tak ke atas. Nah, di situ benda-benda yang di dalam bumi itu tak naik, tak keluaran. Sebabnya gempa luar biasa. Lalu manusia yang kada tahu kisah hari kiamatnya bingung. Mengapa bumi jadi kayak ini? Nah, hanya kenapa ini jadi berguncang luar biasa ini secara tiba-tiba? Nah, baik ini Zulzilat ini Aditya tuh timbangan apa anunya nih? Timbangan PL-nya tuh timbangan apa? Nah, anunya, nang jangan majhulnya. Timbangan apa itu? Timbangan apa ini lah?
Pak lala. Pak lala yupak lilo pak lalatan. Lalu majhul pu lila yupak lalo zulzilu nang PL madi kebar paneh. PL madi nang kebar paneh. Zulzilat. PL madi majhul nang kebar paneh. Kayak nang keberapa dit ya nek? Keempat. Ini majhul nih tentu ada naibul fa'il nah. Mana naibul fa'ilnya tuh? Nah, apabila diguncang, digempakan bumi. Zilzalaha segempa-gempanya sesuai kegenalannya. Berarti itu dahsyat benar. Artinya bangunan nang kita nang lantai 10 tabungkar sampai ke bawah-bawah. Pohon kayu nang tinggi akarnya tabungkar sampai ke bawah-bawah. Jadi lalu keluaran nang di dalam tanah itu di cara ibarat to di bawah gedung-gedung nang kena atau di situ di pembawahnya tuh ada emas tak ke atas itu tabungkar. Ibaratnya bawah pohon kayu nang akarnya nang ke bawah bener tuh segala macam-macam batu-batuan tuh batu berharga atau emas atau batu besi tabungkar bertanda karena gempa benar. Jadi tuh mayat-mayat dalam kubur tuh tabungkar juga. Jadi zilzalahane ini asap isim apa ini lah? Tem sarapnya nih. Apa Aditya? Salah apa tuh? Zilzalaha. Siapa lah? Siapa? Zalzala yuzalzilu tuh zalzal. Nang sebutin na isi masdarnya zalzalatan. Yang kedua zilzalan. Ini apa i'rabnya jadi apa? Lalu okong lo. Maf'ul mutlak sesuai lon amilnya. Jadi maf'ul semata, maf'ul bih kada, maf'ul min ajlih kada, maf'ul ma'ah kada, maf'ul bih kada. Semata-mata maf'ul sekadar si masdarnya aja. Lalu naibul fa'ilnya mana tadi Aditya? Nah itu wa akhrajatil ardu asqalaha. Kharaja yakhruju khurujan apa artinya Aditya? Apa artinya kharaja yakhruju khurujan? Mengeluarkan nah ini nang harajanya aja keluar. Jadi timan apalah akhraja. Lalu apa tadi? Artinya apa tadi? Nah, jadi ini nang keempat kalau lalu al-ardu apa kedudukannya tak? Pak, fa'il mengeluarkan oleh buminya itu asqalha bebannya. Nah, bebannya sikalon tadi kita beban pikulan. Ya isi-isinya tadi. Jadi isi mufradnya tuh sikalon jamannya askal. Artinya tangannya tuh pikulan-pikulannya isinya deh. Waqalal insanu dan berkata manusia nih alif lamnya nih kada nih kada nang untuk jenis manusia maksudnya nih
Lil ahdi jihni manusia nang kada tahu kisah hari kiamat. Malah ada apa itu bagi bumi? Apa bumi jadi kayaknya nya kada tahu kisah hari kiamat, amun nang kaya buhan Kristen atau buhan nang Yahudi nya tahu lon hari kiamat kada berkata kayak itu ah. Tentunya yakin itu bu hari kiamat. Ini manusia nang malah lalu yauma izin. Nah itu apa artinya aditya yauma izin? Yauma izin apa artinya? Hah? Iya. Berarti semua peristiwa ini tambahan kah? Kada tambahan. Cuma artinya Tuhan diso itu apa? Tuhan diso itu apa? Lain Tuhan diso apa? Tuhan diso apa artinya lah? Ya, lalu akhbaraha akan peristiwa. Jadi pada hari itu bumi itu menceritakan peristiwanya kenapa jadi gempa. Lalu diceritakan oleh bumi itu bi anna rabbaka, karena sesungguhnya Tuhan engkau auhalaha telah mewahyukan yang demikian itu kepadanya bumi. Artinya disuruh oleh Tuhan supaya gempa luar biasa. Ya. Mengisahkan bumi. Jadi Tuhan di sini fi'il mudari nang timbangan apa ini lah? Timbangan apa ini Aditya? Pak alayu pak tapilan. Jadi tapilan tuh karena masdarnya banyak lah. Pak alayu pak ilo tapilan, pak alayu pak ilo tapilatan, zakara yujakiru tazkiratan. Ada kena tapalan, karayo takraran, atau tikraran. Banyak isi masdarnya tuh. Jadi tuhaddisu akhbaraha, menceritakan kabar-kabarnya, jamak daripada kabarun. Kabar-kabarnya, ya maksudnya menceritakan peristiwanya tadi. Kenapa? Ujian bumi, aku memang diperintah oleh Tuhan. Bahwasanya Tuhan engkau, hai Nabi Muhammad, awhalaha, nyuruh lawan bumi itu supaya gempa. Suruh supaya gempa. Pada hari itu manusia keluar daripada bumi. Yauma izin, pada hari itu kan. Itu yauma itu jarab apa itu Aditya? Zaman. Jadi itu ditakdirkan P. Amilnya tuh mulana Sabtu. Izin tuh mudap ilaih. Hari ketika itu. Lalu tanwinnya tuh ukongolo tanwin iwat. Tanwin na ikam tahu berapa ukongolo. Sambetakan 4 dulu. Satu tanwin apa? Tanwin tamken, tanwin muqabbalah, tanwin tangker,
tanwin iwat. Empat ini 10. Jadi ini izin to ada tanwin jadi kita nang di belakang izin to ada kalimat-kalimat nanti ada ditulis. Yauma izin. Nah, ya pada hari itu apa izin to ya Zuljilatil ardo. Nah, to kalimatnya nang di anu dah. Nang kada ditulis jadi tanwin to iwat pada itu dah. Yauma izin pada hari itu yasdurun nasu keluar manusia. Kada kalau dari kuburnya kada tak. Jadi dari kubur ini tambahan pengarang, tambahan yang menjelaskan. Keluar. Kada kalau minal kubur tulisannya. Jadi kalau ini tambahan supaya paham nih oleh penulis. Keluar mereka dari kuburnya. Lalu astatan, nah itu hal di sini kan hanya terpisah-pisah. Dan situ aja untuk menyaksikan catatan tuh tambahan. Astatan tuh hanya terpisah-pisah. Lalu oleh pengarang, oleh penulis ditambahi supaya mengerti untuk menyaksikan hal keadaan mereka itu terpisah-pisah untuk menyaksikan catatan amal mereka itu tambahan. Padahal cukup diarti yauma izin pada hari itu yasdurun nasu keluar manusia astatan terpisah-pisah atau astatan itu kita bermacam-macam bentuk keluar. Ada yang berbentuk yang bertiharap berjalannya itu, ada yang berkisot. Nah itu maka barang siapa yang melakukan pamay yakmal, nah arti secara anulel, secara kalimat pamay yakmal, yakmal beramal atau melakukan jaratin akan secara anu aja, secara tulisan yang bebut walaupun seakan seberat debu kata deh khairan ini anu tamyiznya nih nisbah kebaikan ya rahu nih saya dia melihatnya ya rahu itu jawab apa itu Aditya jawab ya mal jadi ya mal tuh manto ada siapakah ada orang ini tadi man apa di sini deh artinya Aditya man sini teh apa deh lain. Nah ini amil apa ini amil napalil kalau artinya barang siapa amil napa dia amil napalil nya kan ada mausol man artinya orang ada nang siapakah tuh betakon ini tadi apa artinya tadi man anu amil napa amil napa Aditya lain ambil apa dia lain ambil apa dia nih
Cepat sudah lah. Cepat sudah. Ya, maltun apa hukumnya, Lel? Ya, maltun apa hukumnya, Aditya? Hukumnya lain kedudukannya, hukumnya apa? Hah? PL adakah hukum jar? Apa hukumnya, Lel? Ya, mal tuh. Napa Aditya hukumnya? Ya, mal tuh. Ya kan ada jajam, rapa, nasab, hapat. Jajam, nah berarti man tuh ambil apa? Nah, ambil jajam tuh menjajamkan 2 P. PL yang pertama ya mal, PL yang kedua yarah. Yarah tuh kan artinya kayak bungkuk kalau. Lalu ya bungkuknya ada di situ. Jawabannya, barang siapa memperbuat akan seberat debu nisbah kebaikan, niscaya dia melihat hanya dapat juga balasannya. Wa may ya'mal, barang siapa mengerjakan akan seberat debu saran nisbah kejahatan, ya rahu, dia melihat juga karena balasannya. Nah, jadi menyuruh berhati-hati benar. Jadi astatan itu tadi artinya adalah terpisah-pisah. Ada artinya astatan itu bermacam-macam bentuk. Patuh korupsi karena kayak ini jalannya. Makan riba kayak ini. Liurau. Nah ini itu anyar nasab. Asalnya ru'iyah yura majhur, supaya diperlihatkan mereka akan amal-amal mereka. Jadi nunnya ditinggal ini karena nasab. Lam apa tuh karena lam nang ambil nasab tuh lam apa atau Aditya sih? Lam apa lah? Sambutannya ada kan ambil jajam lam amar, ada ambil nasab lam kai, ada huruf jar kan bagi atau karena. Ini lam mana ini? Lam kai ambil nasab. Nah, wallahu a'lam. Jadi kita cari halaman berapa belum, kita ini nih. Halaman berapa semalam nih? Oh, ya. Itulah. Bismillah. Mana semalam mungkinnya kita? Hah?
Ada judulnya apa semalam? Mm-mm. Mm-mm. Setelah home. Mm-mm. Nah, tekan dikit ke bawah. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum wa zabatuhum ala qiyamil laili saifan wa syita'an wa ru'yatuhum ta'akkudahu alaihim ka'annahu fardun. Nah, coba arti okong lo. Senantiasa mereka dan pendapat mereka atau anggapan mereka, penglihatan mereka ta'akkuduhu akan abdalnya, akan muakatnya qiyamul lail alaihim ka'annahu fardun, seakan-akan itu fardu. Nah, lalu pulanglah jawabannya nih. Hatta kalau sehingga mereka itu berkata, kullu pakirin, setiap nang pakir kita ada muda nang amalan nang pindah mencolok, ada nang pakir nang urusan dunia, ada nang arnya jauh pada tital wale maksudnya nih. Nama goreng pil laili, hanya maksudnya kada beribadah tengah malam, min gairi galabatin, tanpa uja kita nang dari tanpa nang terpaksa. Guringnya tuh kada lantaran nang terpaksa, kada lantaran nang kalah. Pala yaji'u, maka tiada datang minhu daripadanya tuh syai'un, sesuatu atau sedikit pun pitarik dalam tarikat menuju kewalian, kada ada sedikit dapat apa-apanya. Artinya diantara menuju pangkat tinggi itu yang dikerjakan ibadah itu qiyamul lail. Munnya kada mengerjakan qiyamul lail, artinya kada dapat sedikit apapun daripada yang jalan menuju makam yang tinggi nih. Cuma jasidin waqad aqbala, sungguh melalaikan akan ini perangai hadzal khuluqa, ini berisi itu khuluqa, perangai atau akhlak. Sungguh melalaikan akan ini akhlak kasirun minal fuqara, daripada mereka nang pakir nang kita pakir nang kada ada sedikit pangkat nang apa-apa di sisi Tuhan, rendah. Payanamun, maka mereka itu guring di waktu malam, ala tararihen, atas ya kita sedap-sedap lah. Kama yanamul amma, seperti bertidurnya anak awam dan pencinta anak-anak dunia pencinta dunia, mereka itu tengah malam itu ada memikirkan ibadah, guring jenak teripang.
Lalu pulang inilah wa ba'duhum yadkhulu kulla yaumin al-hammam. Sebagian mereka masyarakat awam nih tiap-tiap hari itu masuk hammam, WC atau kamar mandi ya. Fala yakhruju minha, maka tiada keluar daripada kamar mandinya kecuali terbit matahari min ghairatin tanpa darurat. Bal tarapuhan bahkan itu kan macam kita santai-santai mandi naik matahari aja kada guna ibadah tu waktu. Wa ma aqbala syaihu, alangkah buruk nang Tuhan asyaihu wa ma aqbah syaiha, alangkah buruk nang Tuhan udah wa huwa zahibun, dia pergi ke kamar mandi kulla yaumin, tiap hari itu bukratan nahar, artinya pagi siang artinya. Ada kamarian karena ya juga besokan kamarnya. Wal ammah, masyarakat awam dan muridun, mereka yang menginginkan kepada akhirat, ya raunah, melihat mereka. Wa kana akhiru man adraktu, dan adalah manusia paling akhir manusia yang aku temui min pursanil lail, daripada mereka itu nang mempergunakan malam untuk kebaikan. Saya Muhammad bin Inan, karena wirid sidin itu tiap malam tuh 500 rakaat umat. Khamsami'ati rakaatin, 500 rakaat. Kita sembahyang hanya kada tahu sembahyang napa 500 rakaat. Tuh wirid siapa tadi? Muhammad bin Inan. Ayo, tahajudnya 500 rakaat. Kita nang 20 rakaat aja tarawih. Bilang tancak kuda menguap. Nah, ini bukannya ini sudah karena makan diatur, jangan kada terlalu kanyang. Lawan sudah talateh. Jadi wirid nang ibarat tuh sudah lewat pada tengah malam tuh kan bertahajud 500 rakaat, tarawih aja yang 23 rakaat lucut. Itu wirid sidin nih. Berarti qiyamul lail nih. Wahia wirdul mahdi, itu wirid nang diberikan petunjuk ala nabina, wirid nang disuruh kepada nabi kita, dan atas sidin itu sabda bersalawat dan salam. Jadi nabi kita tuh ada sembahyang banyak juga jumlahnya tengah malam. Ini tadi nang 500 rakaat. Kada sanggup kita 500 rakaat. Wa kana syaihu as-salihu bil ahwal wal karamat, as-syaihu paraja binahiyati syan salmon bisyarqiyah, adalah guru nang beramal nang Muhammad bin Inan tadi itu adalah kita mempunyai ahwal hanya termasuk berpangkat
punya keramat. Syekh Faraj di daerah San Salmon Timur. Dia datang, nah ini pengalihan kita. Pokoknya tadilah kita baca tadi. Wirid sidin 500 rakaat. Siapa tadi ngarannya tadi? Muhammad bin Inan. Adalah wiridnya itu tiap-tiap malam 500 rakaat. Tuh, 500 rakaat lah. Nah, lalu itu tadi masalahnya ngalih dimengerti lah, lalu kita tarusakan nih. Masalah Muhammad bin Inan tadi kaunuhu kana muwajiban ala qiyamil lail. Senantiasa atas qiyamul lail yang 500 rakaat tadi. Dan adalah sidin tiada bertahajud pada malam-malam nang sita atau dinginkah, melainkan di atas sotai, di atas loteng. Kemudian ada hadis ulang nih, wafil hadis alaikum bi qiyamil lail, lazimi oleh kalian tuh ibadah malam. Fa innahu dabu salin, itu ujian Nabi itu kelakuan salihin umat-umat bahari. Qiyamul lail qablakum, sebelum kalian. Wa muqaribatun, tuh mendekatkan kalian kepada Tuhan kalian, mendekatkan kepada Tuhan kalian. Wa takfirun li khatayakum, dan itu penebus dosa-dosa kalian. Wa minhatun, penyapu atas dosa kalian. Wa mutridatun, itu kita penghindar penyakit. Jadi kalau fadilatnya sembahyang tahajud itu rutin, itu dihindarkan daripada segala penyakit. Mutridatun liddai anil jasad, di awak. Sedikit lagi nah. Waqalat Ummu Sulaiman bin Daud, jadi telah berkata mamanya Nabi Sulaiman bin Daud. Jadi bini Nabi Daud nih berkata lawan Nabi Sulaiman, ya bunayya, hai anakku, la tanam al-laila, jangan guring ini malam. Fa innaman namal laila, maka sesungguhnya manusia yang guring malam, ja'a yaumal qiyamah, datang di hari kiamat, wa muflihun, dan dia itu takor daripada kebaikan. Artinya kalau kita beramal tuh nang siang hari, kada banyak pahalanya. Jadi hari kiamat tuh takor, kada beisian pahala. Jadi amun ikam hendak, artinya Sulaiman naik, artinya kalau hendak ikam banyak pahala, jangan guring malam ikam ibadah. Nah itu gana-gana kada takor ikam. Maka ini bertentangan balon nafsu yang lain ginsinin ada. Anyar pulang kena halaman 35. Ya lobi husnul khatimah. Ya lobi husnul khatimah. Ya lobi husnul khatimah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jadi diantara fadilat tahajud tadi menyapu dosa, menabus dosa, mendekatkan kepada Tuhan, lalu penangkal bagi segala penyakit, lidai bagi penyakit nang di awak. Kemudian kawitan mamanya Nabi Sulaiman tadi berpesan, hai anaknya Nabi Sulaiman, jangan guring ke malam. Maka sesungguhnya manusia yang guring malam itu dia datang hari kiamat, wah mungkin dia bangkrut daripada kebaikan, kada bisa kebaikan apa-apa. Maksudnya ibaratnya itu menggawe kebaikan siang tuh kada banyak pahalanya. Kalau nang ibadah tengah malam nih ikam bakukot,
cair. Nah, itu maksud kawitan Nabi Sulaiman bibinian ya. Wallahu a'lam. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Kita pulang.